Apire pe omedde donyo i ker kwaro acwele. Dong gumedde coyo waraga ni en laker kwaro nyo ka dong walwongo en ni en lakwor nyo en aram nyo ki leb mo ci keco. Ci apire tye ka ridde mere arida tektek ki kit kite moni. Lok man ni telle tye i ker kwaro acwele ni pe onongo pe lok ada pien an pe ada ki ngat mo. Watin wadiki pe ada ki ngat mo. Atye ka gamo lok ma kikelo akela, en aye agamo. Aya, kombeddi dong kit wuneno kwede, apire dong oyeke dong ni en aye lawi rwodi, dong ocoyo bene ni en aye lawi rwodi. Lawi rwodine kicamo kumeno ki dano adek-ki, en aye dong ebedo lawi rwodi. Apire kong odonyo nining? Apire me acel ma naka yam pe obedo gin mo i ker pa Acholi kany. Ka lwonge ni en aye Rwot, pien ni rwodi-ni eni weng ma ineno gitye i kwede pa Araculi, ka dong kiwiro nyo kiganggi kun luganggi tingo gikelogi, ka adin wabino wa ka nyuto Rwot en. Ka gikelo kumeno, walwongo ka i kare me kacokkewa me kancil kinyuto i nyim luwote. Aa, man Rwot mua ki i kabedo kuman, dong kiwiro. Mogo ka giwiro bene nongo kilwongowa bene nongo wacito iye. Ci Rwot me Atyak yam i mwaka 2002, i nino 22 me dwe me aryo, jo Atyak gucoyo waraga. Ladit ma nongo gwoko ker kunnu-ni ocoyo waraga bota ni an acibed welo me awora i wiro Rwot Atyak ma bene acito. I ngeye kicako waco ni latinni lamero, oo ko latinni obedo nining, ko latinni obedo nining. Kare-nu dong en yub dong ma tye i kom kare-nu dong ocakke wa kare-ni eno. Ka dong aneno, ka dong atamo kombeddi ka aneno bene. Pien ni Rwot i Acholi kany ki wiro mukene nongo macon-ni kong dong oto. Pe iromo wiro dano aryo i ker acel. Ci ka apiro wai ni en kiwire-o, Ci nongo wine wir madii kono. Kadi wa i Baibul i mwaka i kare mo ma ladit mo dong obito ci owaco ki lutinne ni dong latinne ma cwinye maro obin wek en ego laa i kome. Lawote ma pe kimaro-ni ocito oruko laa romo i kome ko, otedo cam ma wonne mito, omiyo ki wonne ocamo, wonne ogone laa. Kare ma ma ada dong latinne ma ada mumyero en onong laa dong otedo cam mukene wek man dok in anga? Ni an aye ngadi dong ni ah latin dong agoyo laa oko ki ngadi ni. En aye ker bene ni ka kiwiro ngat acel pe dok kiromo wiro ngat mukene i ngeye wang mo to. Ci apira tye ka ridde mere arida tek tek ki kit kite moni ma meno eni kit marac. An yam i acakine awaco awaca ni apira pe oye ki bole pien an acito wa gang apiragi atyaka ca ma apira aye olwonga en pi lok ni aa dong kikela pe ker kwara an awaco pe wek kong an aciwiny lok ki gangwu pire gutoro ludito atyak ni pim kunu guloko lokgi an bene agamo mega. Nongo kong wiya oti kong gioro kong lyelle Angelo banya. An awacci wac ka pire, ka en mito gwoko ker-ni ci ogwok mere ker mere agwoka. Latin i caa-ni dong kiwiro gin me ker diki maka biyelo wiye. Ci apire pe omedde donyo i ker kwaro acwele. Dong gumedde coyo waraga ni en laker kwaro-ni. Ka dong walwongo en ni en lakwor nyo en aram nyo ki leb mo ci keco, pienne pe ebinongo kaka mo ma naka yam ni abiro keto cinge ni tin ebedo ka cokke nyo i yub mo nyo i kit gin mo pa ker kwaro acel. Ci dong en ye dong ni pien dong en dong emayo ker ki i atyak ma bene pud pe emayo ba pien Rwot ecane tye otegiko bene dong twon laco kombeddi. Ci dong ka en emayo ki kunnu nyo etye ka mayo ki kunnu, etamo ni dong ebin kwede wa kany, pien rwodi moni adi gucito bote. Pien rwodi ma gitye bote-ni, Rwot pa tiko, en aye wawaco gwok ki Rwot kikome, ma en waco ni dong ewir. Ento owirone i Acholi kany wun wuwinyo ni gin gitye ka wiro Rwot pa tiko tye peke. Ci en waco ni aa ki wiro, dok en ka giwiri pe myero lok obed, ka wuwiro pe wuo lok obed. Me gwok kwer pa jo pa tiko bedo kit meno. Rwot pa lwor Jon Peko, meno eno ni Rwot ma kiwiro. Kadi bed ni lok tye gang ki kunu, meno waye ni kiwiro. Rwot Puranga kiwiro meno wa con tye i kingi kunu. Mege ni kom rwodi kikome. Ogenga ento doge bedo pap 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 ki yoti. Nicakke ma won oto, peya owire. Ci ka in peya iwiro ci iwaco Rwot, man dong en bene waco ni en lalub kor lawi rwodi, pire dong oketo en lalub kor lawi rwodi. Ma bene peya iwiro ci dong dong ka iloko ker-ni obidoko kit gin ming mo ata mere ma dong Ee, man en me pagak-ki. Pagak tye ki dano aryo, rom aroma ki en atyak kome, dano aryo, mene ma Rwot dong, pien en pinye tye tung botgi nongo kunu. Me pa welle eni oweko wa kany mwaka apar mukato i ngec, en ki bit lobe lebe, winyo bit lebe, winyo yeto yet, ento oa pe be walubo kore, pe be wadiyo. Man en pe doki bene tye i kin joni ca, ma nyuto dong odwogo mere macalo lalweny.